junjungan alam, neujak meureumpok deungon Nabi Muhammad. Peue tugaih Jibril geuék treun langét bumoe uroe malam tanpa protes? Kareuna peurintah Allah maka jineutreun. Peubuet Jibril geutreun keunoe u donya, geujak peutreun ileumèe nyang beumanfaat, ileumèe syariat nyang neupeurintahkan lé Allah. Óh lheueh nyan, wabil Ka'bati qiblata, tanyoe tameuudép han jeuet teungku jiôh tanyoe daripada kiblat. Ngat bèk jiôh tanyoe daripada kiblat, makanya geuyue seumayang tanyoe siuroe simalam limong watèe. Nyoe makna maulid. Nyang teurakhir, wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe gata ka lheueh tameuiman, meunyoe gata ka lheueh tameuucab dua kalimat syahadat, meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureueng Islam, maka jagalah persaudaraan. Bèk tameukheun-kheun, bèk tameupuphèb-puphèb, bèk tameupeuhina-peuhina, bèk tameudeungki-deungki, bèk tameucaci-caci, bèk saléng menyakiti antar sesama. Nyoe kaedah Islam phon-phon. Kaedah ureueng meuiman phon-phon. Han deuh iman geutanyoe, han deuh tanyoe tameuimum deungon Al-Qur'an, meunyoe sipanyang udép tanyoe dalam dunia, uroe ngon malam gadoh tapeugöt paki rata sagoe, gadoh tafitnah ureueng rata lungkiek. Pat arti tapeugah droe ureueng beriman? Peue arti tanyoe peugah, "Wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana"? Udép lam donya sesama beriman, kita bersaudara lillahi ta'ala. Soe tukang peusaudara tanyoe? Allah. Soe tukang ikat persaudaraan dalam donya nyoe? Baginda Nabi Muhammad. Ureueng mupake dalam donya han geuakui sebagai umat Nabi Muhammad. Nyang ka roh tamupake, piôh syedara meutuwah. Nyang ka roh tameudawa, maka berdamailah, karena itulah yang neupeurintahkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon nyoe lôn peugah syedara meutuwah, payah lôn peuingat ata-ata thot. Nyoe dalam thot nyoe, uroe malam ata nyoe teutap lôn peugah, kon hana tapeugah peue laén, kon hana tateupeue peugah, dum peue mantong dalam Al-Qur'an. Teutapi nyang disayangkan, tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, teutapi perilaku geutanyoe jiôh that-that daripada gambaran kehidupan nyang ka lheueh neupeugöt lé Rasulullah. Pakon ék jiôh? Wabil jahli ra'sul khabisa. Al jahlu ra'sul khabisa. Timbul kesalahan, timbul kejahatan dalam udép geutanyoe manusia dikarenakan kita sangat malas mencari ilmu agama. Nyoe lagèe ramé neumalam nyoe neuteubiet neujak ék beuet. Watèe na beuet i meulasah majeulis taklim, beulagèe nyoe neujak syedara meutuwah. Meunyoe hana neutem jak beuet, peungkhianat droe donya akhirat. Ngon soe neukhianat? Neukhianat Nabi Muhammad, kon neukhianat di ateueh peujuangan nyang hana tatusoe. Nabi Muhammad telah berjuang. Yang dikatakan dengan pengkhianat adalah orang yang mengkhianati agama Allah. Mampu tapeubuet, tapi lé geutanyoe takubah dan tapeubiyeu ata nyan sampai jeuet keu masalah. Bèk lé syedara meutuwah. Ka sép. Ka sép. Soe keuneuk peuingat lom nyoe? Neuci kalon nyoe meunyoe teukeudi tameudawa tamupake sabe keudroe-droe teuh. Leubeh-leubeh tameudawa lam gampông. Nyoe teungoh dawa dawi lawét nyoe rata sagoe. Gara-gara pemilu. Hai Teungku, meunyoe meuninggai droeneuh, ureueng nyang neupeusukses lé droeneuh, hana jak samadiah bak droeneuh. Nyoe kon. Neuci kalon siat, kon thon nyoe tok na pemilu. 5 thon sigoe na pemilu. Dari indatu-indatu tanyoe ka geupeugöt pemilu. Sabe-sabe na piléh-piléh caleg. Sabe-sabe lé geutanyoe na piléh gubernur, piléh bupati. Pajan na pernah watèe maté ma tanyoe, bupati jak treun lam kubu ma tanyoe? Na peue hana? Peue cap tah. Meunyoe meuninggai neumalam nyoe, ureueng gampông nyoe tukang seumanoe droeneuh. Masalah tadukong-dukong laju, idroe na neudukong, ilôn pih na dukungan droe ku. Sesama rakyat geutanyoe, sesama masyarakat, nyan hak tanyoe. Tapi bèk gara-gara piasan hana muphom nyoe ka tameuputôh-putôh keuluwarga. Ka hana peugah haba lé, sang-sang ka beda agama. Watèe masa pemilu nabi-nabi meugantoe, Jibril-Jibril lagèe hi na geutreun keulai. Hai, kupike, kupike ulée. Nyoe meunyoe neumeudawa laju-laju, neupeugét karu lam gampông. Nyoe lôn susah, lôn droen susah, lôn susah. Sama-sama tanyoe susah. Maka, untuk ngat terarah udeb tanyoe dalam segala bideueng, malam nyoe tacok keuseumpatan siat, leubeh-leubeh malam nyoe malam Jumat, malam beureukat neubri lé Allah. Neuduek beuseungab bék syéh-syoh bék kaco. Ha, neubaca beubeutôi beu-ikhlaih. Malam nyoe lôn pakat ureuëng droeneuh dang-dang tareumpok jak saweue. Abu Lamkawi, dang-dang tajak takziah bak Abu Lamkawi, inoe tasamadiyah ilée biôh. Tasamadiyah keu Abu, tasamadiyah keu Ayah Thom. Tasamadiyah keu Abu, keu Abuya Muda Wali. Ha, keupada Abu Tu di Blang Blah dih, keupada gurée-gurée tanyoe banmandum lah. Gurée-gurée tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah, meunyoe taatô le that, maka malam nyoe tabaca Fatihah sigoe trok sapo, tasamadiyah bacut, sambilan geutanyoe taberdoa, tameulakée bak Allah. Cuman sigohlom tameudoa bak Allah Taala, harapan tanyoe beugeuteurimong lé Allah. Le that peue taneuk lakée. Syarat barô geuteurimong doa lé Allah, Allah Taala neupeugah, "Ud'uni astajib lakum." Tameudoa bak Lôn, hai manusia, kalakée bak Lôn, kujôk ata nyang droe kalakée. Tapi na syarat, Allah Taala neupeugah, kon hana teurimong doa tanyoe lé Allah, teutapi lé geutanyoe uroe malam tapeugét masalah. Tameulakée bak Allah, tapi ata neuyue lé Allah Taala han tapeubuet. Nyang meutuléh dalam Al-Qur'an, "Ud'uni astajib lakum." Tameudoa ngat Lôn teurimong, meulakée bak Lôn ngat Lôn jôk, geupeugah lé Allah. Talakée bak ureuëng, ijôk lé ureuëng ata nyang geuyue jôk lé Allah. Meunyoe Allah Taala hana geukeuheundak untuk jôk, hana ijôk. Maka dalam Al-Qur'an na aturan. Di antara aturan pertama untuk geuteurimong doa lé Allah, pasti geubri lé Allah Taala meunyoe ka tameudoa. Nyang pertama, "Fastajibu li wal yu'minu bi." Muhammad, peugah bak awak nyoe, neupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Muhammad, peugah bak awak nyoe yue meudoa, doa awak nyan Lôn teurimong." Kon hana Lôn teurimong. Man ipeugah, "Ya Allah, hana neuteurimong goe," neupeugah Nabi. Nyang ka jimeudoa nyan hana neuteurimong goe. Kon hana Lôn teurimong, Muhammad. Awak nyan hana ipeuleungkap syarat. Lam sama silagée tanyoe peugét proposal. Nyoe ureuëng droen kon ka carông lam gampông lagée nyoe kan. Ka neutu'oh peugét proposal untuk neucok péng gampông. Untuk neucok péng bak peumeurintah, iyue ajukan proposal, keuchik moh, tuha peuet moh, tuha lapan kamoe, ka carông-carông geutanyoe. Cuman meujan-jan tapeubangai-bangai droe teuh. Proposal ka meuteuntée, teken ka lheueh na, masyarakat ka setuju, watée dudoe ka karu lam gampông, nyang peugét, kon ipeungeut lé gob, pungo droe teuh gohlom puléh. Jawai habéh-habéh. Syarat barô ibi ipeuteubiet péng, nyang peurtama beuleungkap aturan permohonan proposal. Ngon manusia le peraturan, ulôn ngon Allah. Tapi peraturan Allah Taala waboh sagai hana le. "Falyastajibu li." Nyang peurtama, Muhammad, peugah bak awak nyoe, meunyoe peureulée beu Lôn teurimong doa, aturan peurtama, "Falyastajibu li." Semoga mereka menerima perintah-Ku, neupeugah lé Allah. Beuiteurimong Lôn, geupeugah lé Allah. Watée kuyue seumayang, beuiseumayang. Watée kupeugah bék meupaké, bék meupaké. Watée Lôn peugah lé jaga droe bak nuraka, beuijaga. Bék ijak mita nuraka lam donya nyan. Kujok biet-biet nyang geupeugah lé Allah. Tamita nuraka inoe lam donya, tapi tarasa nuraka singoh uroe kiamat teungku. Inoe lam donya geujok lé Allah kon nuraka, tapi lagée lam nuraka. Keunan bahasa Aceh kan? Hana tatu'oh lé udeb lagée nyoe, hana tatu'oh lé udeb lagée nyoe. Ka lagée taduek lam nuraka. Lheueh pajan na geujak tamasya keudeh. Nyan meunyoe ureuëng ka geupeugah lagée udeb lam nuraka, nyan berarti jra that ka udeb. Ka sapat ngon Fir'aun ideh. Nyan bahasa Aceh. Hana tatu'oh lé nanggroe nyoe. Ho nyang tajak ka kon, pat nyang taduek ka kon, peue nyang tapeubuet ka kon. Hana kutu'oh peugah gata susah, gata phet udeb lagée nyoe. Peureuséh lagée udeb lam nuraka, tantang keumbang geuwoe. Nyan nan tukang jiteubiet su nyan. Até ka brat that susah. Hana lé keuteunangan dalam até mubacut. Pakon teujadi lagée nyoe? Kareuna geutanyoe uroe malam tapeugét masalah ngon Allah. Nyoe malam nyoe taék beuet. Nyoe beuet nyang geutanyoe peugét nyoe beujeuet keu nilai bacut tanyoe taubat keupada Allah. Nyang bahwa tameudoa bak Allah Taala bék lé beuruwakai teuleuh nyoe. "Falyastajibu li," beutatem teurimong peurintah Allah, pasti Allah Taala geujok nyang geutanyoe harapkan. Nyang seulanjutnya neupeugah lé Allah, "Wal yu'minu bi," beutatem meuiman ngon Allah. Beutatem istijabah peurintah Allah, beutateurimong peurintah Allah. Watée ka tapeubuet peurintah Allah, ka tateurimong nyang geutham lé Allah, bék kareuna peue laén, tapi beukareuna Allah. Bék peuhi-peuhi droe ngku. Tanyoe beulagée droe teuh, ureuëng meuiman lagée ureuëng meuiman, nyan nyang geupeurintahkan lé Allah. Tujuan jih peue? "La'allakum yarsyudun." Seumoga tanyoe ureuëng teurimong peurintah Allah, tanyoe ureuëng meuiman keu Allah, donya dan akhirat, insya Allah, Allah nyang jamin, "La'allakum yarsyudun." Ureuëng nyang tem nyan, manusia nyang tem peubuet peurintah Lôn nyan, dia akan Aku arahkan menuju dalam syurga. Udeb tanyoe lam donya, adak ka theun, geutanyoe han seungsara teuh. Adak udeb hana sempurna, tapi geutanyoe tatu'oh rasakan kiban keubahgiaan nyang geubri lé Allah. Sabab seunang kon bak kaya, seunang kon bak le hareuta, tapi seunang dan susah nyan hak Allah geubri keu manusia. Seunang geupeuduek dalam até, susah juga geupeuduek dalam até lé Allah. Tapatéh peurintah Allah, geupeuseunang até, hana meujih ngon péng. Han tapatéh peurintah Allah, adak beule that péng, adak raya that jabatan, meunyoe tanyoe talawan Allah Taala, uroe malam pasti geutanyoe dalam keuseungsaraan. Maka nyoe seukalian, malam nyoe tameudoa baju-baju sapo, ngon beureukat tapeugét Maulid Nabi, ngon beureukat mulia Nabi Muhammad, deungon beureukat mukjizat Al-Qur'an, deungon beureukat doa-doa para ulama, deungon beureukat karamah para syuhada, deungon beureukat para sahabat-sahabat Nabi, deungon beureukat doa mak dan yah teuh nyang ka geuwoe bak Allah, deungon beureukat doa aneuk yatim nyang ban tasanton lé geutanyoe tanyoe, deungon beureukat doa fakir miskin nyang na dalam nanggroe geutanyoe. Seumoga Allah Taala beugeupeulahé keu geutanyoe kali nyoe peumimpin nyang yö keu Allah, nyang sayang keu agama, nyang item bela agama, nyang item peujak peurintah agama. Meunyoe hana item peujak, beu-item musyawarah ngon ulama. Óh lheueh nyan, beu-item sayang keu geutanyoe rakyat, nyang bahwa tanyoe masyarakat nyan rakyat daripada peumeurintah nyang geubri lé Allah. Tapi lé jeuet beurangkasoe, meunang teutab nyang geupeumeunang lé Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Siapa saja boleh menang kalau Allah Taala telah mengkehendaki. Ureuëng nyang taanggap meunang lé geutanyoe, meunyoe Allah Taala hana geupeumeunang, maka ureuëng nyan han meunang. Sabab keuputosan talo meunang nyan bak Allah. Tuzillu man tasya. Allah akan neupeuék deurajat soe nyang neupeuék. Wa tuzillu man tasya, dan Allah akan geupeurhot martabat soe nyang geupeurhot lé Allah. Tapi tanyoe manusia hana beurhak tameuhina sabe-sabe keudroe-droe teuh. Nyang meunang bék ilée bangga. Meunang inoe i donya, talo uroe kiamat, nyan hana peureulée. Tameudoa bak Allah, soe nyang neupeumeunang lé Allah, beuneupeumeunang lé Allah Taala donya akhirat. Peumimpin nyang tanyoe piléh, beuneubri keumeunangan, dan tanyoe rakyat juga beuseulamat donya dan akhirat. Inilah harapan geutanyoe masyarakat. Nyoe keuh nyoe nyang taneuk meudoa malam nyoe bak Allah. Seumoga beuneutulông tanyoe lé Allah, beuneubri cara keu geutanyoe lé Allah, nilai-nilai keubaikan bak tameuudeb, tapeuhabéh sisa-sisa watée nyang siat sapo treuk nyang neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe. Nyoe inoe tamulai neuniet beutrok pahala lagée tapeugah tanyoe nyang teurakhir, "Ya Allah, ya Rabb, ngon beureukat kamoe meudoa, kamoe meuseulaweuet, kamoe meuratéb, neubri, ya Allah, peumimpin nyang jroh keupada kamoe masyarakat. Beuneubri keu kamoe, ya Allah, peumimpin nyang disayang keupada rakyat, nyang diarah kamoe nyoe untuk leubeh teuingat keupada uroe kiamat." Nyan harapan. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain, wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihim wa sahbihim ajmain. وإلى أرواح أهل طريقتي وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصولهم وفروعهم يا رب العالمين. وإلى حضرة من أجازنا هذه الطريقة وأصوله وفروعه يا رب العالمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولمعلمينا كلهم أجمعين ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا ولصحابتنا ولقراباتنا ولمن له حق علينا وأوصانا ووصينا بدعاء ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا إلى روح عبدك الذليل Teungku Haji Ishak bin Ahmad، وإلى روح Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab، وإلى أرواح شيخنا ومشايخنا وشيوخنا وشيوخهم ومعلمينا ومعلميهم يا رب العالمين، وأنت أعرف بهم وأسمائهم ونسبهم. اغفر لنا ولهم يا الله، وانصرنا ولهم يا الله، واهدنا إلى صراط المستقيم. ببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لهم أجمعين عليهم. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أستغفر الله العظيم. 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 أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jadi, takasan, ya Allah, neupeutrok pahala samadiyah nyang kamoe baca, ya Allah. Yang pertama, kepada Rasulillah, kepada mandum para ahli keluarga dan sahabat baginda Nabi, para syuhada, para aulia di mana pun berada, para alim ulama, beuneubri lé Allah Taala balasan yang sesuai dengan balasan yang sempurna menurut Allah. Kepada gurée-gurée geutanyoe mandum nyang na di Aceh khususnya, wabil ammah ulama nyang na dalam dunia, nyang mantong dalam keadaan kureueng sehat, beuneupeusehat lé Allah. Kepada umat Nabi Muhammad nyang na dalam susah, beuneupeuseunang, nyang sakét, beuneupeusehat, nyang memang udeb geuhnyan ka éh geuibadat beuistiqamah, nyang mantong dalam buet maksiat, beugeubuka pintoe taubat lé Allah. Kepada saudara-saudara geutanyoe di mana pun berada, nyang teungoh berjuang geupeugét perjuangan geubela agama Allah, beuneutulông lé Allah Taala, beuneuberikan keumeunangan. Nyang teungoh geumita beulanja nyang haleue, nyang teungoh geumita péng nyang haleue, beuneubantu lé Allah. Beubagaih neubri péng keu geuhnyan, nyang na dalam utang beugeupeuglah utang geuhnyan lé Allah. Nyang geuhnyan teungoh neulakukan keubajikan, beuneubri keukuatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumoga doa geutanyoe nyoe neuteurimong lé Allah. Tanyoe nyang meudoa geutulông lé Allah dalam keubaikan, geupeujiôh bak buet keujahatan. Uroe kiamat tanyoe bandum beumeusapat su'li wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah, kepada saudara kamoe, pemuda ataupun panitia nyang ka geutugaskan untuk jak mita céléng ataupun jak hue sumbangan, nyoe ka jeuet neujak. Cuman sigohlom neujok mak, lôn bri thée lé beuh. Péng nyang droeneuh jok malam nyoe bunoe dalam lagu, dalam kasidah nyang geubaca lé aneuk geutanyoe, salah saboh nazam naseuhat ataupun haba peuingat daripada beliau, khusus neubaca untuk takeunang jasa Ayah Sum di jinie. Nyan nazam bunoe, lôn simak nyang gobnyan baca. Nyoe nyang lôn peubuet malam nyoe, nyang lôn lakée bak ureuëng droen malam nyoe, tanyoe mandum sayang keu Ayah Sum. Tanyoe mandum tasayang keu ulama. Ayah Sum mantong na sajan geutanyoe. Abu Langkawi mantong na sajan geutanyoe. Gurée-gurée geutanyoe nyan mantong na sajan geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Meunan cit mak ngon yah geutanyoe mantong na sajan geutanyoe aneuk, walaupun mak ngon yah ka geuwoe bak Allah. Seulama tanyoe aneuk mantong tatem peubuet keubaikan, nyang keubaikan nyan ata nyang neuyue lé Allah. Hana meuninggai lom ureuëng chik geutanyoe, meunyoe aneuk geuh dalam donya mantong item ibadat. Lôn salah sidroe ureuëng nyang neutunyok lé almarhum Ayah Sum untuk lôn gulam beuban nyang luar biasa rayeuk. Meunyoe hana meutem-tem ureuëng droeneuh, nyoe hana lé soe deuet lôn, nyoe hana soe lé ureuëng peujak-peujak lôn, kareuna ayah ka meuninggai ka geuwoe bak Allah. Cuman ayah na peureunah neupeugah bak lôn jameun, sabe neupeugah, meunan cit bak ureuëng-ureuëng laén. Maté lôn, udeb lôn, ata nyoe kapeubuet bék kareuna lôn, tapi beukareuna Allah. Meunyoe kapeubuet kareuna lôn, lôn woe bak Allah, bandum tanyoe meuninggai tawoe bak Allah. Lakukanlah wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa sebagaimana perintah Allah. Ajak masyarakat Aceh bék gadôh geupreh bantuan bak gob. Han trok bantuan Allah, walaupun meulalui gob, meunyoe hana geuyue jok lé Allah Taala han trok. Pakat siat ureuëng Aceh untuk bék lé geumeupreh-preh dahe, beugeutem beudôh ureuëng Aceh nyoe untuk geumeutulông-tulông sabe keudroe-droe geuh. Kareuna program nyang neumé lé Ayah Sum, beutôi-beutôi rayeuk mak meutuwah. Ata nyan mandum silapeh ateueh ulée lôn, kareuna lôn keutua dalam peurgeurakan. Nyang neuboh nan lé ayah BMU. Pajan lahé BMU? Kon pemilu baroe. Thon 2018, BMU sah neudaftar lé ayah bak kementerian untuk pergerakan dakwah sosial nyang pernah neupeuudeb jameun ngon kareuna dakwah nyoe keuh keukuatan Islam bak masa Nabi Muhammad. Kong hana soe teujeuet ganggu, hana soe keujeuet untuk jak reuloh persaudaraan nyang ka lheueh geupeugét lé Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terpuruknya geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe, kareuna geutanyoe han lé tameubantu-bantu, ka sama-sama pakat-pakat preh bantuan gob. Nyoe inoe dasar anco peujuangan tanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe uroe nyoe ka mangat tameupeusalah-peusalah. Tanyoe uroe nyoe ka hana susah lé takalon ureuëng susah. Tanyoe hana meubeban teuh lé watée takalon aneuëk yatim udeb dalam masalah. Barojéh teungku kon barojéh-barojéh that. Ét tingkat manyak-manyak lôn. Thon-thon 85, 86, 87, 88, 89, sampoe thon 90, lôn mantong i gampông ideh i Jeunieb, mantong i Lueng Teungoh, mantong lôn duek dan sajan keuluwarga. Kareuna thon 91, barô lôn teubiet, lôn beudôh, lôn jak u dayah. Syedara meutuwah nyang lôn keuneuk peugah, watée lôn mantong i gampông, sama di gampông lôn ngon gampông droeneuh. Rab rata rumoh, seupôt Jumaat na ureuëng khanduri keu aneuëk yatim, nyoe kon. Barojéh, ét ukoran manyak lôn, mantong lôn rumpok kalon ata nyan. Manyak ureuëng droeneuh leubeh brat lom neukalon. Han geupajoh bu ilée, ureuëng toe rumoh ngon aneuëk yatim. Meunyoe na geutagun eungkot beuôk, na geucroh manok kadang saboh. Walaupun ata nyan hana seuréng teujadi dalam gampông, tapi lôn kalon ureuëng gampông bak watée nyan, masyarakat bak watée nyan, han geupajoh ilée makanan nyang geutagun nyan, meunyoe gohlom geujak jok ureuëng lingka. Kuah pliek geutagun, geujak jok keu ureuëng sampéng rumoh. Nyan teungku ureuëng awai. Adak udeb geugasien, tapi hana meudeurita lagée meudeurita tanyoe uroe nyoe. Ureuëng jameun hana geuteupeue cok péng hareuem. Ureuëng jameun nyan han lagot péng riba. Ureuëng jameun hana peue jak peutaba péng meubungong. Pakon? Meuneumat geukreueh that, geumat di ateueh wasiat Allah, geumat di ateueh wasiat Rasulullah, lagée nyang ka geupeugah lé gurée-gurée bak geujak éh beuet. Hana panyang-panyang that geubeuet ureuëng jameun. Kitab Jawoe sagai geubeuet dalam gampông. Tapi, bahasa nyan geuingat sampoe ngon meuninggai geugeuba. Beutôi-beutôi yakin geuh di ateueh keuheundak Allah, di ateueh kuasa Allah. Beutôi-beutôi gobnyan geumeuaté deungon Allah, geumat di ateueh janji Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Han akan maté beurangkasoe manusia. Meunyoe manusia nyan mantong na udeb, pasti Allah Taala akan geubri rezeki sesuai dengan kebutuhan manusia nyan. Maka jih, lam lawét-lawét nyoe, thon 2018, ayah neuhôi lôn, neupeujoklah tanggong jaweueb nyoe bak lôn. Putra tugaih dalam BMU. Tugaih lôn dalam BMU, lôn geuyue pakat ureuëng Aceh lé ayah. Nyang peurtama, beutatem meungieng-ngieng sabe keudroe-droe. Alasan tameukalon-kalon, lagée lôn peugah bunoe dalam baiat Rasulullah. Meunyoe ipeugah lé ureuëng BMU nyoe politik, memang lôn teungoh lôn meupolitik. Politik nyang meuhi sesuai dengan ajaran nyang na dalam Al-Quran. Karena apapun politik nyang geutanyoe perjuangkan, nyang geutanyoe pertahankan, meunyoe bertentangan dengan nilai-nilai kebajikan, nyan hana akan terjadi keselamatan dunia dan akhirat. Tugaih nyang ka na ilée seumeuntara, Teungku. Lôn jak peugöt-peugöt rumoh aneuëk yatim piatu. Na aneuëk yatim nyang hana lé mak, hana lé ayah, nyang ka iduek bak rumoh gob. Kadang-kadang tanoh-tanoh payah tabloe beu. Lôn musyawarah ngon ureuëng po tanoh nyang na dalam gampông. Lôn lakée bloe ala kadar. Ka hana geumeuseudeukah, kadang gobnyan peureulée péng. Lôn bloe bacut. Pane péng, péng nyan lagée lôn keuneuk lakée bak droeneuh malam nyoe. Pakon lôn lakée péng bak droeneuh? Kon galak lôn beuh, kon lôn ilanya, kon lôn ilanya droeneuh beuh. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Hana hayeue udeb tanyoe walaupun ramé teuh that. Gét that le peue tapeugah. Program gét that le program. Nyoe leubeh-leubeh teungoh masa kampanye kan. Gét that jai program ipeugah lé ureuëng. Visi dan misi macam-macam tu. Allah teutap hana geuteurimong ata nyan meunyoe hana meungenai deungon nyang geugalak lé Allah. Nyang galak Allah Taala putra, óh watée kamoe sapat lagée nyoe, beuna ureuëng lam kawan nyang tem untuk ambil kesimpulan, illa man amara bisadaqah. Perkumpulan nyang gét, pembicaraan nyang gét adalah pembicaraan nyang na berkenaan dengan pakat meuseudeukah. Amara bisadaqah. Malam nyoe lôn mat mi ilôn, lôn hôi ureuëng droeneuh, hai bansa Aceh, hai ureuëng Aceh, bék lé neupreh tanyoe dibantu lé gob. Lakée bantuan bak Allah, sigohlom tateurimong bantuan Allah, maka jalani dulu peurintah Allah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Bék tameutulông-tulông bak buet salah, tapi beutatem meuseuleuah, tatem meubantu-bantu bak buet nyang geugalak lé Allah, artinya buet keubajikan. Meunyoe hana neujok, bék jeuet keu ureuëng dengki. Meunyoe ka hana neubri, bék neujak peuhina. Meunyoe hana tem jok, bék neujak beunci. Ka hana neubri, bék sampai neujak mé peusuna. Nyan haba ureuëng awai syaram tuah. Uroe nyoe barô na rumoh mak, 8 thon ka lôn hu-hu céléng. Lôn pakat ureuëng ho nyang lôn jak, keu soe lôn peugöt rumoh nyan, kon keu aneuëk yatim nyang na bak dayah lôn. Keu soe cit, keu aneuëk yatim nyang na di Aceh. Man bacut-bacut. Pakon Abiya hana peugöt meusigoe ju, ureuëng droeneuh gohlom neutem beudôh. Masyarakat Aceh mantong gadôh geunonton-nonton. Ureuëng Aceh mantong gadôh geumeupeusalah-peusalah. Watée lôn kupeugah haba lagée nyoe, ijak kheun lé ureuëng nyang hana muphom. Tapi nyan hana jeuet tapeubungéh droe teuh. Uroe malam gadôh meukat aneuk yatim. Sawa sit kumeukat ma jih. Cok, ka kukheun sikrek. Nam pue cah. Hana meukon pih. Nyoe lagée nyoe sakét pun ka jeuet bagah digée ku. Ha. Meunyoe meukon até na ayah soma han kujeuet meunan-meunan geudeuet. Geusimak lé ayah teuh kupeugah haba nyan, meunyoe na gata baju keumusu nyan ka geutelepon. Hai, bèk ka deuet-deuet gob. Ka deuet-deuet ureuëng tanyoe teungoh peureulée ngon. Gét ayah, treuk wéh-wéh guli lom. Nyoe lawét nyoe karab lagée thot gulom nyoe. Tapi insya Allah syaram dua. Meunyoe ureuëng Aceh geumeutem-tem, ureuëng Aceh nan teudup droe ureuëng Aceh mandum, 4 juta leubeh ureuëng Aceh nyang geuduek di Aceh. Meunyoe tapeusapat ureuëng Aceh ban saboh donya nyoe, ureuëng Aceh leubeh 6 juta droe. Ayah neupeugah, meunyoe peureulée meusigoe peubuet, nyoe keuh nyoe peujuangan ayah thon. Ayah geuneuk bantu ureuëng Aceh, meunyoe sidroe gobnyan han ék geubantu, tapi geupakat geutanyoe untuk meubantu-bantu. Lôn kalon Teungku Rayeuk Lahé Rahmat nyang neubi lé Allah Taala keu geutanyoe. Na ban-ban nyoe Teungku lôn peugét rumoh aneuk yatim saboh keunan u barat geutanyoe di Beureunuen Jeurat Manyang, Gampông Teumpeuen Jeurat Manyang. Gara-gara aneuk miet nyan ireumpok rumoh BMU, artinya rumoh seudeukah gob, lôn tugaih sagai lôn pakat ureuëng. Ilôn lôn bi ubé na mudah, ureuëng laén geubi ubé na mudah. Watée ka meuhi na péng bacut takira ka seb keu saboh rumoh, lôn jak jok teuk keu ureuëng. BMU kan ureuëng kaya, ureuëng gasien. Tapi hana hi gasien geutanyoe nyang tameutulông-tulông. Tapeugah tanyoe ureuëng kaya, tajak peuleumah hareuta tanyoe bak ureuëng gasien. Nyan hana hayeue nggu. Lagée ureuëng geujak peuleumah tiga geuplueng bak ureuëng lumpuh. Soe ngieng manok? Peugah tanyoe ku tiga lôn, ilôn bak u sibak sidroe ku keubeuet nyan bak pineung nyan ku hu ho nyang galak ku. Meunyoe sibak bak pineung nyan muka pike dah hana kupakek lam ngon jaroe keubeuet. Bak soe geupeugah? Bak ureuëng seutroe. Alah hanjeuet geurudah babah lé, nama dia teumuka geurudah babah. Hanjeuet lagée nyan tanyoe. Nyang geuyue meutulông-tulông. Meunyoe tajok mantong 10 ribée sapo, ureuëng Aceh nyang na di Aceh, geujok, bék geujok bak lôn, kadang iya geuhabéh. Kadang takot kupeuhabéh ilôn. Kujak bloe marcon-marcon kadang keudroe ku. Hana yakin geumeuseue keu lôn, bék neujak jok bak lôn. Neupeupeusapat sambe keudroe-droe neuh. 10 ribée sapo mantong tapeusapat syaram dua. Bék le, 10 ribée sapo. Bék tiep uroe, sibuleuen sigoe. Lôn jok 10 ribée, droeneuh jok 10 ribée. Neumeujok-jok jih inoe gampông, beuna ureuëng jak kutip. Watée ka meusapat mandum 10-10 ribée sapo, tahitong teuk nan teuduek jeuet keu péng. 10 ribée takali 4 juta droe ureuëng meuseudeukah, mandum geutem 10 ribée sapo. Insya Allah, meunyoe 10 ribée péng na péng teuh, tatiek lam céléng han meutamah kaya, dan tajak meubloe pih tanyoe han gasien, tabi keu gob han gasien teuk. Sibuleuen tapeuhabéh péng 10 ribée khusus untuk pergerakan nyoe, kon hana tameuseudeukah pat laén. Nyang tajok keu untuk keubutuhan nyoe, 10 ribée takali 4 juta, na péng syaram tuah 40 miliar. Le teungku péng 40 miliar. Ék na teuma biaya 40 miliar. Meunyoe sidroe teungku hana, limong droe hana, limong droe baru 50 ribée. 100 droe, meunyoe teukeudi na 10 droe, baru na péng 100 ribée, meunyoe 10 ribée sapo. Tapi meunyoe 4 juta droe, 4 miliar iteubiet péng. Rumoh nyang tapeugét ngon cara BMU, habéh péng cuman 70 juta u miyueb. Gohlom takalon nyang leubeh bak 70 juta. Ubena rayeuk rumoh, rumoh 6 kali 6 dua boh kama. Keu soe tajok? Keu aneuk yatim piatu nyang gohlom na rumoh. Nyoe meunyoe awak nyoe hana talindungi, akan teujadi keujanggalan dalam keuhidupan singoh. Nyan meunan geupeugah lé ayah bak lôn. Jiôh that ka ayah sôb geuseumike keu Aceh nyoe. Uroe malam hana geuéh-éh geupeugét droe keu karéh gak pugoe geutanyoe. Pajan na takalon ayah nyang hana deuh bak HP. Tiep malam ayah deuh bak HP kareuna HP ka tateupat seutôt ho geujak. Neuseumeubeuet neupeugah, neuseumeubeuet neupeugah. Meunan cit gurée-gurée tanyoe nyang laén. Dan nyoe ilôn ka meutamah susah lôn lom. Lheueh hana lé ayah nyoe ka payah lôn hue keudroe lôn. Lam padum uroe nyang ka u likot, Abu di Mudi geubi instruksi. Lanjutkan dakwah BMU nyang geupeugét lé Dek Sôb Meunyoe Abu Mudi kheun keu ayah sôb, dék sôb. Pakon geukheun dék man keu ayah sôb? Nyang peurtama adék beutôi adék, nyang keudua murid. Selamatkan, lanjutkan perjuangan dakwah BMU nyang geupeugét lé ayah sôb. Dan selamatkan pergerakan TKD nyang geupeugét lé ayah sôb. Putra TKD nyan, ayah kon geujak bi rumoh tok keu aneuk yatim, kon geupakat bantu tok ureuëng gasien bi teumpat tinggai. Tapi lheueh tapeugét rumoh, meunyoe ureuëng hana gét até, nyoe ureuëng nyoe akan jimeupaké lom sabe keudroe-droe. Kiban cit ayah, payah tapeubeuet awak nyoe mandum. Nyang keujeuet geupeulahé beuet TKD lé ayah. Nyang geurekrut aneuk muda tanggong, aneuk muda tamat SMP nyang hana lé jak beuet, hana lé jak sikula. Aneuk muda nyang tamat SMA nyang hana lé beuet, hana sikula. Pakon hana jak beuet? Kareuna jih aneuk yatim. Pakon hana jak beuet? Kareuna yah ureuëng gasien. Pakon hana jak beuet? Kareuna hana keukuatan dalam keuluwarga. Ataupun gobnyan na péng, cuma gobnyan talo ngon aneuk, hana geutuoh, hana sép iéleumé gobnyan, óh watée geumeunikah, dudoe masalah dalam keuluwarga. Teuingat lôn ata geupeugah lé Abu Langkawi, hék that Teungku tapeutimang keuluwarga. Geuwasiet lé Abu Langkawi, Allahummaghfir lahu warhamhu. Watée lôn jak lakée idin bak Abu lôn neuk meunikah watée nyan, kheun Abu. Hai. Tameudoa bak Allah Taala, ilôn lôn meudoa cit beumeureumpok judo gata nyang gét geubri lé Allah. Ha, sabab kon meunyoe hana beutôi dalam rumoh tangga, nyan kôb jra udeb teuh. Ka peugah siat bak awak nyoe geupeugah lé Abu. Ai bak tho, bak ngon lôn, bak adék lôn, adék leting lôn nyang gohlom meunikah. Kheun Abu, bék sampai meureumpok dara barô lagée lumo kabom boh meunjée. Kôb phét deb. Na tom neu lumo pajoh boh meunjée? Hana peue tatanyong bak awak nyoe boh meunjée, boh tutui hana ituri lé. Aneh na aneuk manyak lahé bak TikTok tu. Pui tu kuah. Lumo ipajoh boh meunjée cukup phét udeb jih. Nyan lheueh icok boh meunjée, ikabom lam babah di mamoh, ié mata irôk. Ineuk ulée sayang keu boh meunjée, kareuna até di neuk ulée, boh meunjée nyan na maméh bacut. Watée ineuk uet masam rôk ié mata, lumo ikli. Nyan dub masam boh meunjée meutuwah nyan. Nyoe meunyoe na ureuëng tuha-tuha lam kawan nyang umu 70 ka, baik ureuëng agam ataupun ureuëng inong, tanyoe jameun kon hana le that macam makanan. Ureuëng meunyoe hawa geukuah asam han sép bahan, nyan teutap boh meunjée geutagun. Geucang-cang boh meunjée, nyan leubeh bak kuah asam keueung. Meunyoe tatagun ngon boh meunjée, kon asam keueung jeuet, asam tui. Klo teumasam. Tanyoe tameukeuluwarga, baik ureuëng inong dan ureuëng agam. Kadang-kadang boh meunjée nyan kon bak ureuëng inong, bak ureuëng agam. Ta-ulée sayang, até ta-uet masam. Keuneulheueh buet-buet laén hana meurumpok pajoh, nyang keu gadoh kabom-kabom boh meunjée. Ineuk ulée hai rumpok laén. Ineuk uet han lewat. Meunyoe seumpat meurumpok dara barô peurumoh tanyoe lagée boh meunjée, nyan hana lé keuhidupan, seupôt donya. Meunan sidroe ureuëng inong, meunyoe meurumpok lakoe lagée masam boh meunjée, nyan hana cara udeb. Maka oleh karena nyan, ayah neuajari geutanyoe, neuajak para pemuda untuk ikot beuet TKD. Inan geupeurunoe iéleumé fardhu ain dasar keu aneuëk yatim nyang mantong manyak-manyak, keu ureuëng gasien nyang mantong muda-muda. Nyoe neupakat lé ayah untuk peuseulamat awak nyoe mé u dayah. Na manah balok, nyan aneuëk yatim nyang na i Rohul Mudi, aneuëk ureuëng gasien nyang na i Rohul Mudi, ka peubeuet siat awak nyoe beujeuet keu buet. Ka jaga beugét, lagée lôn peubeuet kah, lagée lôn jaga kah, meunan ka peubeuet aneuëk manyak meutuwah nyan. Peue makna nyan? Lôn teungku até jeuet keu aneuëk yatim jameun, lôn na tinggai sajan ayah tho. Ha, ngon ayah keuluwarga pinyueng, keuluwarga rot mak. Watée hana lheueh meuninggai, watée lheueh meuninggai ayah, lôn hana lé ngon balek u dayah. Adék lôn ka payah duek i gampông hana péng lé. Dudoe neupeugah lé ayah, neuyue lah u dayah Babussalam. Lôn peungon-peungon awak nyoe i Babussalam. Bu lôn pajoh di rumoh ayah, putra nyang na mudah nyan geuyue pajoh. Kadang-kadang meunyo na péng sajan geuh, geujok 10 ribée, geujok 5 ribée, geujok 20 ribée. Meunan-meunan lah. Neukheun lé ayah, ka jaga awak nyoe, ka peubeuet awak nyoe beujeuet keu buet. Dub-dub nyang ka na i dayah ka jaga beugét. Singoh watée ka meuhase buet nyoe, até ureuëng Aceh ka geutem, ka sadar. Ureuëng Aceh hana lé geumeupreh-preh, geumeukalon-kalon, geumeubeudôh-beudôh untuk geupeuseulamat nanggroe geuh. Aneuëk yatim sajan droe geuh mandum tapuwoe dari dayah, tayue peubeuet adoe-adoe nyang yatim nyang na dalam gampông. Iseumeubeuet sabe-sabe yatim mangat. Hana tatuoh tanggong teungku aneuëk yatim nyoe mangat-mangat. Bék tapike lé geutanyoe mangat peutimang aneuëk yatim. Meunyoe ureuëng hana peureunah jeuet keu aneuëk yatim, han geutoh peutimang aneuëk yatim. Lôn uroe nyoe lôn teujeuet peugah kareuna lôn rasa. Geupike lé ureuëng nyang hana yatim, aneuëk yatim nyan peureulée péng. Lôn ureuëng meu-udeb ngon aneuëk yatim, aneuëk yatim hana peureulée péng. Artinya, kon péng mandum nyang awak nyan peureulée. Ijih nyang brat peureulée, di saat teuingat keu yah hai, teungoh malam iduek bak deunyeun lôn kalon ié mata meuléng-léng. Na nyang itanyong, "Abiya, pajan lôn meurumpok lom ngon ayah lôn?" Nyan nyang manyak-manyak. Meunan si aneuëk yatim nyang céb-céb lam gampông. Neupeugah lé ayah, "Meunyoe aneuëk yatim nyoe hana tapeuseulamat, tamong nuraka teuh mandum singoh." Nyang geukheun bak lôn, "Bék kapiôh bak buet nyoe. Maté lôn, udeb lôn, ata nyoe ka kujok bak kah." Ka pakat ureuëng that beugeutem. Meunyoe tameutem-tem mak, nyang phon ilée tatangani masalah rumoh. Kareuna rumoh nyoe meunyoe hana tapeugét lé geutanyoe, ipeugét lé gob. Awak kafé nyan ipeureuloh Islam kon iprang teuh, kon ijak reuloh seumeujid. Tapi cara kafé dipeureuloh Islam, dipeujiôh tanyoe ureuëng Islam ngon Islam. Dipeugadôh gaséh sayang aneuëk keu ma, ipeugadôh rasa cinta keu Al-Qur'an, iciptakanlah permainan macam-macam. Boh neuci kalon uroe nyoe, ka beurhasil kafé nyoe ipeungeut ureuëng Islam, iprang ureuëng Islam, ijok TikTok, ijok HP, ijok media, ijok Facebook. Uroe nyoe ureuëng hana lé gaséh sayang, tinggai inan bak-bak thot. Segala sesuatu uroe nyoe ka ngon media. Ureuëng hana lé geukalon Al-Qur'an. Artinya, kon mandum TikTok hana beuet Qur'an. Meunyoe ureuëng geumita ngon, nyan lam HP nyan dumpeue na ngku. Tamita ata gét meurumpok ata gét, tamita ata brok meurumpok ata brok. Meubalot-balot, nyoe keu inoe meusapat donya lawét nyoe. Tapi tangieng lé geutanyoe, kafé uroe nyoe ka beurhasil. Itawarkan péng simpan pinjam rata sagoe, promosi macam-macam. Na ipeugah meunoe, na ipeugah meudéh. Nyang peureulée kafé ureuëng Islam bék lé geumeutulông sabe keudroe-droe geuh. Meunyoe tanyoe ka tameupeuleueh-peuleueh syedara, meunyoe geutanyoe ka tameuhana tanggong-tanggong jaweueb lé, reuloh aju-aju nanggroe Aceh nyoe. Nyoe leubeh-leubeh ngon dawa-dawa lawét nyoe. Nyoe meunyoe dawa lawét nyoe, meunyoe brat-brat hai teunak ma, teunak ayah teuh lé ureuëng, nyan maté han tajak nyoe ka. Ibeudôh ureuëng jak teunak geutanyoe. Bu tanyoe hana ibi, ié tanyoe hana ijok, meusaboh reugam breueh hana ijok geutanyoe. Iteunak geutanyoe ma-ma teuh iteunak. Itanyoe tabeuet han seb, ileumé teuh han seb, ileumé tasawôh hana sajan. Nyang na lé geutanyoe si ileumé dub nyang ka na nyan, nyan teujadi musoh teungku trok bak aneuëk cucoe teuh. Na ureuëng nyang karu bak pemilu thon 2018, 2024 nyoe gohlom geupeugah haba ngon. Nyan kon ureuëng lé, ku mandua geuh Iblih. Ureuëng meudawa geumeuhina-hina, neupeugah lé Nabi Muhammad, neupeugah lé Rasulullah, apabila berhimpunlah dua orang yang saling menghinakan, yang saling menyalahkan, yang tidak ada lagi perdamaian, maka sesungguhnya mereka itu sedang dikuasai oleh dua syaitan yang saling menjatuhkan. Bék na bak geutanyoe. Nyoe péng nyang lôn peusapat nyoe, barô na teungku 120 boh rumoh nyang tapeugét. Rumoh 119, keu aneuëk yatim meurumpok keu aneuëk yatim nyang na di daerah Mutiara Timu di Jeurat Manyang. Daerah kemukiman Jeurat Manyang. Aneuëk yatim nyan teungku keunong ginjal ipeugah lé dokto. Badan ka keumong meusaboh badan ni, kareuna hana lé ié lam badan, kareuna ka salah peungaturan tuboh, ka keumong dan bahkan ureuëng syik ka geuklik. Ét na teungku ngon tanoh aneuëk muda, aneuëk agam nyan. Na kak ai sidroe. Iduek bak rumoh, nyang rumoh nyan kon rumoh. Meunyoe neuneuk ngieng treuk lôn peuleumah bak apé lôn rumoh dasar. Alhamdulillah nyoe karab lheueh. Nyang lôn keuneuk peugah, gara-gara ka tapeugét rumoh, gara-gara seunang ideungoe beurita, lôn ngon ureuëng BMU lôn neuk treun lôn jak saweue jih. Nyoe binoe aneuk manyak. Ibeudôh jih, iteubiet bak jalan, uroe nyoe ka yue jak daftar droe sikula TK. Peue sabab? Kareuna ka meuhi sehat. Pakon sehat? Sehat jih kareuna lagée meutuléh lam kitab, "Rahatur ruh dawaul jasad." Memberi kesenangan kepada jiwa, terasa tenang di dalam até, nyan puléh anggota badan lahé, jeuet keu ubat, nyan ngon beureukat seudeukah. Maka malam nyoe, nyoe péng nyang lôn pakat, nyang lôn pakat peusapai bak droeneuh. Meunyoe sayang neuh keu Ayah Sop, Ayah teungoh neupeugét peujuangan, barô singoh, barô siteungoh neupeugét. Gohlom trok siteungoh pih barô mulai. Ka 8 thon lôn hu-hu célék. Lôn ka lheueh lôn peugah buet nyoe han lôn piôh. Andai kata meunyoe teukeudi sakét, beuteungoh sakét lôn peugah. Pajan lôn iem? Lagée meuninggai gurée-gurée geutanyoe, lagée geurasa lé Ayah Sop, lôn barô lôn iem. Lheueh meuninggai Ayah Sop, ka lheueh lôn peugét rapat ngon ureuëng BMU bandum. Lôn tanyong, ata nyoe talanjutkan peue hana? Meunyoe talanjutkan, beudôh jak beusama. Na lom nunggu, nyoe buet santôn-santôn aneuk yatim. Watée lôn pidato jameun inoe i gampông nyoe, nyoe kali keudua goe lôn jak keunoe. Awai sang bak balée meunyoe hana salah lôn, hana kutupat lé sagoe teuh, iduek balée sagoe teuh. Keunalan sagoe nyan. Balée pengajian nyoe. Inoe kupeugah haba jameun. Ha, berarti ka dua goe. Watée lôn peugah haba jameun hana santunan. Gohlom tamulai. Pakon hana neumulai ya biya watée nyan pakon hana. Gohlom na ureuëng yue. Meutuléh lam Quran, ilôn hana teuingat lôn. Kareuna droe kupi yatim. Kheun Ayah Sop 2018 bak lôn. Ka ci peusapat siat aneuk yatim nyang na di Aceh bandum, ka ci peusapat aneuk ureuëng gasien nyang na di Aceh. Bék tinggai meusidroe ka tuléh bandum padum droe awaknyoe, watée ka meusapat ka jok awaknyan bak lôn. Teungoh lôn peusapat-peusapat teungku Ayah Sop ka geuwoe bak Allah. Ho geuneuk mé Ayah Sop aneuk yatim nyan, geuneuk peubeuet bak dayah khusus, inan meusapat aneuk yatim ngon ureuëng gasien inong agam, mandum aneuk yatim, mandum ureuëng gasien, aneuk ureuëng gasien.